Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Muhajirun o Hour Ajil Arkanor murubbi ól, ulamaye keram, dustó ahbab, bái ól, beggúnore Allah ram rakók. Onorar muntu diyan ekkán hotá hoitó mone hoór, hás gorí añárar muhtaram murubbi beggúnor ustad Faruk Amin sáb hafizahullah. Tañí ziyán hoiyé koumor hálat, koumor zekkán niki dhoilla bodhoilla perecani, íinoré kontrol goitté bout cómoi laibo. Añí onoráre kemfottú diyan ekkán hotá añí za sukí dekkí taá onorár muntu pec gorí ze. Allah Rabbul Korime onoráre íin fúniyoré koumor kessú tofokkur todobbur goríyoré koumor zekkán istekbal mustekbal asé, yíanor de asé kessú fikiror mazé aníyoré báfa sinta goríbolla toufik nosib gorók. Amin. Sobse foila añára zettót mazé 2017 salor mazé kempor mazé aiccí, íin añárar Moulaye dekér, ere misá no hók, añárar Allaye zane, becók. Alhamdulillah, Allah házir nazir asé. Ekkán hotá óiye de ze, hás gorí añí mottor ere gerami ókkole aiyóre fottí górottu gór boibar cómot mazé añáttu nizottú loiyé 5000 tiañ loiyé. Éilla gurufór mazé aró bicí báiyain ókkol gowá asé, añí nam pec nogorír. Ekkán tolalla 5000 tiañ gerami ókkole loiyé ze. Yárbaade gór bani beccór loiyé, yárbaade añí aiyóre moloi sáb ókkolore ficcé, héndilla ze honikka gerami muntu matilé ítare maijjé. Toi geramiye zettór zaga diyé héttór loi faijjé dé. Zettór mazé 8 9 mac, 1 bosór baade, 2017 18-or céc mikká zettór mazé hoi mac baade kessú awam báiyain de asé, uggúa munozzama tonzim moddol goríyoré zettór mazé kemfot tíaiyé, geramire zettór mazé ehóddo dóñk tóñk diyé, alhamdulillah, gerami aá bondó óiye. Yían tulíte añára kessú cánti faiyí ze. Yár age aró bicí zulúm háiyi, mosjid modorasa bani no fare, eén eén kemfo asé dé, añí ziyót así, añár Moularé gobá gorí hoóidde, 1200 góror, 1200 femilir ekkán mosjid accíl dé, ekkán mosjid baintó diíl dé. Ekkán mosjid 1200 femililla bóli ekkán mosjid baade oinno honó mikká mosjid baintó no dé geramiye. Lekin ehón alhamdulillah gerami zettót goli no farer bútore bútore onora tahkik goillé faiba hátta anctowán mosjid kaim óiye alhamdulillah. E báiyain iíne de asé awam báiyain de, e báiyain maincé ziín de zaga asé, maincé kontrol gorí rakkíl, geramiye dohól gorí rakkíl, ba Rohingya aiyóre de asé gíra di gas gusóla lagai rakkíl, iín gas gusóla lagaile no óibo. Añárattú mosjid edde koborostán endilla de asé, idor nomaz foribólla, jonaza foribólla ekkán zaga zorurot, en hoi hoiyóre loi loiyóre mosjid kaim goijjé Allar rohmote. Añí ziyót así yíanor hotá hoóidde ze. Tóile e báiyain iíne raitte añára iín ende gorí bóli aittam. Raitte raitbór kessú ikká ikká duñra duñra goré, fara tara goré, fara tara goillé ar gerami ar ó mare eçe hodún asé manúic en hoiyóre mare en hoiyóre ar nuaiyé. Hala fati hodún asé en hoiyóre ar gerami nogóle, gerami nogóle yíanttú amon cánti accílam, alhamdulillah. Yárbaade uggúa añárar bútore bútore zulúm goijjíl, hédmazi ókkol, siyarmen ókkol, sáñmazi ókkol, iíne añárar uggúa bicí zulúm goijjíl ze. Zulúm íba hondilla goijjé onoráre hoói, añáráre cúru cúrur mazé dhata goríbar cót buska uggúa ailé híte 150 femili asé en hoiyóre thukin 150 lai félaitó. Eçé manúic ókkolór murubbi saái saái hoekkán di uin beggún tebisi há félaitó. Mazi ókkolé hákikot sóiyi. Iínoré onoráre halof gorí hoilé biccác, mani Allaré gobá gorí hoilé bilkúl hánes no óibo. Híte 200, 100 thukin nelaiyóre 10 20 30 cánore murubbi ókkolóre di súrai, ar gaththígin te femili só súraiyóre, ar gaththígin te manúic di súraiyóre, ekkuar góror mazé thal mari biccé de héndilla bicí mazi ókkol asé. Toi iín zettót mazé alhamdulillah hótom ói giyé goi, sáf gorí zaga zaga mosjid kaim óiye, zaga zaga modarasa ókkol baintó no de, bútore bútore modarasa ókkol bani diyé. Híin zodi mazi ókkol aái, iín onumoti hattú loiyó, hénda báiyain hodún taré, ei onumoti kiyólla lager, añárar kemfo añára modarasa banilé, mosjid banilé, tottú onumoti kiyólla ana foribó de, siyasi mana goijjé, siyasiré tui juab di hoógoi, tottú noóile ere kemfo no táa foribó. Añára modarasa bainní, mosjid bainní, híin zodi onumoti, onumoti ere Hindu siyasi, Hindu siyasi, tagut siyasi hodún fore, híin onumoti no de ze, mosjid modarasa banibólla. Tóile en mazi ókkolóre ki hoó, tui zeén gorí faros zeén gorí onumoti lobi, noóile tottú tui ere hókumot gorí no fare, en hoilé te dore siyasiré buzái de de, noó, yián gura mikká rasta hon goijjé de, en buzái dile ói zagói. Mor muhtaram murubbi ól, aró duiyán ekkán hotá onorar muntu hás gorí, aziya raitor hotá hoiya. Aziya 20 taríkot ze uggúa rait giyói, yiántu 10 15 din 20 din anikor, zedún báiyain 70 80 zon foijjonto báiyain dóri felaiyé, óiya noiya na hókkor mazé kemp hotorot de añáraror hás gorí kemp yián goto raitiya guzoijjé de fottí femili duaror mazé dhata loile boi táa foijjé, maikor mazé elan gorí diyé, hén mazi ókkol, sáñ mazi ókkol aái aiyóre ki hoiyé de, ó Rohingya koum ókkol, tuáñrare de asé fulice dóitto aibó, sek goitto aibó, tuáñrattu duarot boi táa foribó. De asé bisar asar nuwa bisi gorér, yárfore óiya noiya manúic hodún lagai di dóra der, yárfore ar hodún manúic uçíyore de asé, ítarar fúañre sibil fucak foriyore mukór mazé mask fora to bicí am ói giyói, mask fori fori aiyóre dóri di feler. Hétolla bóli mor báiyain, yiántu ze báiyain de añárar kemfor mazé hás gorí hás goijjíl, onora 4 bosór mura honó modarasa báñgi de, honó mosjid báñgi de fúinno né, yá hás gorí yá Mufti Anis sáfor modarasa hoódde yián ekkán dhoóñr douran modarasa. Beggúnor fura Rohingya kemfor dhoóñr modarasa yián. Yiánor mazé tala báñgi, kamara báñgi goillé, otoso ottisari hoto dhoilla goijjé. Oinno oinno modarasa ókkolor mazé goijjé, e modarasar moulovi gúne no farer. Ziín ulamaye keram murubbi ól adalotot boi boi faisala goijjíl, iíno tái no farer. Híinore lagai der. Kiyá mazi ókkole nize baze boi tái aññí suké dikkí de raitor 2ta foijjonto bisar báñgi de, mazir fan mazittú há foijjé, mazi 100 tiya loi no fare. Uitará asami foriyadi dini zonore cúndor gorí milai diyé, zar thiañ ín tará loi diyé, zar mohórana tará loi diyé, zar hók tará loi diyé, bisaror mazé córiyote zendilla hoó endilla ulamaye keram ókkole goijjé. Alhamdulillah, yián honó cúba nái ze boro boro muhaddes ókkol, Cékul Hadis sáb ókkol, ín boi boiyóre Allar Kurane zendilla, Rosul sallallahu zendilla hoiyé, koumoré héndilla gorí gorí dil ze. Yar baade koume de asé bicí cánti faile ekkán adalot kaim goijjíl de yíanottú. Adalot zetó, adalot zetó mazé cánti faiye, koume bicí dua goijjé Allattú. Noó de zeín sain mazé, hén mazé decór mazé ukkara gorí gorí óre, decór mazé tabbe gorí háli nizam accíl, íinoré luma matité noó de. 1000 thiañ loiyé de, añí onoráre biccác di hoóir, 1000 thiañ mozulum Rohingya kemfor gór yíanor mazé barái diya báiye. Tui raitor bútore thiañ 1000 thiañ baidi foóñsai dile foóñsai de, noóile tor hóbor asé. Eén hoilé mottor te dóre thiañ 1000 thiañ, 5000 thiañ ba foóñsai dito. Ó mor bái, yián 30,000 thiañ, Bangla thiañ 50,000 thiañ dó háiye de. Gorib guriba maincór zerfua notún biya gorí tin talak bainai di, sári íbar sári ana mohórana diyóre duro sári felaiyé. Íbar hoçé johiz ferai diya, hoçé íbar ziín thiañ foicá diyé ín firai diya, kessú no diyóre héen gorí zulum goijjé. Siyasir mazé de asé, fulice de ya, mazi ókkole ki hoór, e fulice tottor nam hoiyé, eçé dók di, hén mazi ókkole kemfo kemfo zai ki hoór de, e folana folanar nam bole fulicor mazé hoiyé, fulic aibó hoiyé. Yabba yián ín ekkuare norom ói giyé nize. Dusra lombor, ziín eçé ekka gorí haz goijjíl awam báin de raite raite bozoror mazé bizi bizi. Honó gerami aiyér né, honó fulic, fulic aile mottor hóbor hoór. Tó fulic aile mottor hén mazi ókkole siyarmenore ki hoór, tui nize baze fúañti tak, tui no tákor dóile hálot cúndor no óibo, tui táiyore fakkare loi zagói. Hén hoi tará ordar dile te honó boite gúmottu ubbiya tubbiya thiañ sára óiliyo dore bore uçí fulicor fúañti hát fas teró te fulic ín gola fele. Kiyá alti falti dóille mottor fulic tó tará sói no goríbo. Tará tó dóri aní baijja dibo. Asu hasu goille lagai dile. Híte ki goré? Dore bore fulicor fúañti no sar, ene, ene, ita ze hoto tura boro hossa gorí te gola fele. Te hítara foila cúrur mazé tukin bisi háiye, koumor gór bisi háiye, zaga bisi háiye, mazé kessú gorí no fare. No, modorasar mosjidor giya loi faijje, ya abar ki gorer? Uggúa faik gatte faik, faik. E Rohingya kemfor mazé, uqsimu billah, Allar kosom añí hoidde, uggúa faik gatte honó cizor onumoti no laito, bútore bútore beise bái, ende faní loi duk fadde ere, faik gari felaito. Faik ín ya ki gorer? E tore siyasi dar faik tore hone gaitto hoiye, thiañ 5000 thiañ de. Thiañ 3000 thiañ de. Uggúa faik gaitté noóile 7000, 8000 hóssa diri ziya. Hé faik íbar mazé híte 3000 thiañ há feler. Siyasi dito hoiye, ói fulice dito hoiye, ói tore segoi Tifu aibo. Tifur edde siyasir fulicor dók di. Allahu Akbar, aziya kemfor halat. Raitiya gúm zai no farer ulamaye keram ókkol. Mor bái, dil fari zar goi, direct etakkal honó hotá no accíl. Awam bái ende pehra goitto, awam bái ende raitiya jomat jomat dura duri goitto, goille beggún modorasa ókkol cúndor gorí tái faitto, modorasar mudarris ókkole gúm zai no farer. Ya no, de asé, giya ki nam hoó, imam ókkol, mosjidor imam ókkol, mosjidor mazé giri dóijje de asé. Héndilla de asé, théng háli, kemfor mazé mosjidot giri ore manúic dóijje de asé. Dóilla, bodóilla ókkol, mosjid ola mosjidot dóra dóri giyói, górot tak hoiye, górot táibo falla hoi, górot tái no farer, kessú zolot boi táker, kessú de asé faror hañsa hañsa, girar hañsa aile duñr dibálla boi táikke, héndilla situation halat, héndilla aijja, ya dui ek din, 10-15 dinor bútore halat héndilla ói aiccé de ziya.